Уггар хьалха къамел дӀадолош вай паччахь Рамзан Ахматовичан, Дела реза хила лаьа суна, хӀара боевой самбо вай республикехь тӀом баьллачул тӀаьхьа дуккха а дина дара, тӀаккха хӀокху тренершна, спортсменашна, хаза нехан сан йоккха поддержка, хӀара йоккха поддержка. Тахана ша условия яра, даггара Дела реза хуьлда вай массеран цӀархочун, Дала мукъ лахь. Тахана а вай гуш ду соревнованешкахь берашна шортта керла кимонош еана, тӀаккха борцовкаш еана, ша йолу оьшуш йолу инвентарь еана вайн. Фонд еана, даийтина ахча а ду, 10 победитель ву баьхна, 10 победительна цхьацца конверт дӀалур ду вай массарна а, Дала. Шу массарна Дела реза хуьлда, Рамзан, шу массара, шу команда цхьаьна, Рустам, Шайбан, массара а къахьегна. Вай боевой самбо дӀа а ца туш, тӀаккха паччахьо шайн условия ярийтира, шу кхин дика кечам бан белла. Цундела доккха гӀуллакх ду кхара, мел дукха бераш ду кегийчарна, хӀара база ма яй, цхьа хьо ма аллара, база ю кхара, любой вид спорта дехьа валлалц, шен спорт тӀехь шен карьера дӀаваллалц условия. Дика база ю кхара, мел яккхий условия ю, хӀора спортзал ю, шиш-кхокх, душевой кабинаш ю, раздевалкаш ю, шара условия ю, хӀара формаш ю, чохь бераш уже кечдина а ду, кхин тӀе кечдан а ю, уже кхаьда ду кхара. 300 беран тӀе хӀума ю. Ахьа цхьа проблема яц. Условия ю. Квалифицированный тренерш бу вай, вай воспитанникаш болуш, мастера спорта, шайн спортстойка деша а доьшуш, шайн хӀулил дохуш. Фондо яйтина хӀумаш ю вайн, баркалла ала луур дара глава республики Рамзан Ахматовича. ХӀокху чохь йоцу а ду, чохь турникаш ю, шведский стенгаш ю, Дела реза хуьлда вай фондана, цу хаза несан поддержки, ша долу хӀума фонде хьаяйтира вайна. Ахмат! Сила! Ахмат!